Indó trí sé díoí blianann seo ag léamh na Nuachtas Meiriceá don chúigiú láidig mí bheithimh 2016. Meiriceá do cháchanis bhí Ionsaí uafar, Ionsaí fíochmhar in Orlando, Florida, chlub oíche éireach inar Náiriú naonúir agus dahad. Tá an tuachtarán Obama tar éis Donald Trump a cháine as freagra marganta a thuairt an Ionsaí caint faoi Muslamaí agus gur cheart freagra foréigeach a bheith ann. Tá caint I le foréigen I gairí scaltach in Meiriceá. Tá ceannarí na báirtithe políochta ag gíre fannacht amach ón chunspóid agus teach dionam go bé mar deireadh cháin an tuachtarán Obama Trump as an gaint rinne sé I le an Ionsaí ag rá go raibh an tíorthóir anchasach seo ag díal mewn dainséireach. Thugann ré eile is dar Meiriceá chun cuimhne ré atá dorcha agus Náiriúil. Deir an tuachtarán Obama go gluiseann sé caint a fiocadh amach I nImircí agus a thugann le fios go bhfuil pobal iomlán creidimh chomhpháirteach sa foréigean. Níor ainmní an tuachtarán Obama an túsal Trump ach beléir gur bhí Trump bhí géisteige. Cáiniú neamhnách is seo íorthóir uachtaránachta ó uachtarán in éifig agus is anmh go dárlaíonn a lehéad. Cá stoppaí an caint agus de réir na cainte an corchaige seo a deir an tuachtarán Obama ag tuairt faoi deara go bhfuil Trump ag molla gur cheart Muslimí a thuirmeasc ag teachtasteach na Stáit Aontaithe agus ag tuairt chun cuimhne gom saoránaí Meiriceá iad na téithe a búdar leis na hionsathe in San Bernardino agus Fort Hood. Ag caintear seo, fiafraíonn an tuachtarán Obama an d'fhóimuid ag daileáil le Muslim Meiriceánaigh, nuair a man is cin téirme becheart an úsáid is gaeilge go difriúil an dhéanamid fearre orthu, an dhéanamid lecheall orthu, margheall ar a gréidemh, agus an cheist is mór faoi seo beidir ná an
éon taon effigy an fórtaí phoblachtánaí leis an réitric seo. Tháinig Hillary Clinton amach gnám ceanna ag labhairt sa Pittsburgh agus ag caint go fíochmhar faoi Trump. Thug sí faoi meabhainn Donald Trump, rinne sí fonóid faoin na bhfoltaí agus dar léige go raibh tepaí ar Trump na cáilíochtaí cearta a bhaint amach le bheith na iarthóir don Uachtaránacht. Éidir an dálín, bhí hála rachtbróin timpeall a domhan agus I Florida ar nó áit rá an dúnmharú. Na dúnmharathe is dócha. Agus inis tá FBI imon fisrathe. Agus seo í cheist, dar bhéidir leis an FBI níos mó dhéanamh. Léan an FBI tuairiscí ó bhreathadóirí agus feisnéiseoirí gach lá. Ach an sin caithfidh siad an chás a dhúna ag amiciid. Agus bhí siad ag cineál súile ar an dúnmhar for seo. Ach dhún siad an cód ar. Fiú gan an cód a bheith dúnta bheith cad ag an duine seo na hairm a cheanna sé san ansaí seo. Agus is chúisíntais dom go seasan dreamanaí mar an NRA ar son cearta daoine aire mar seo cheannach fiú agus iad ar listí fearra. Próisias soch siúch nach sé an próisias fisrathe seo ach mar a thugann an nuacht se le fis caithfidh bheith an chúramach leis. Hit ri Ollscoil Georgetown as airgid in 1898 agus bhuilis agad céidir siad díal siad na sclábhacha a bhí acu chun airgid a bhhailiú. An rud is mó intais domsan ná go raibh sclábhacha is seilibh Ollscoil Georgetown ag an am. Tá Ollscoil Georgetown géirí áhainteras íonna le síol na sclábhaithe sin. Tá Hillary Clinton agus Bernie Sanders imón cainteannaí faoi láthair fechuint an féidir le córéiteach a aimsiú a trub tSín ar féidir le Bernie Sanders tacaíocht a thuirt de Hillary Clinton sa toghchan. Tá mrá ag teacht le chéile in Manhattan ag play agus ag taide conas seasa do éifig. Sadi can méar an nua Lúndain. Tá sé ag géirí fógraí a thuirmeasc ar iompar poiblí I Lúndain a náirí an daoine ráire agus mortalacha. Dar leis cothíonn na fógraí seo súlaíochtaí neamhréadúla I lé a gorp
I me chalíní go háirithe. Hála sé seo thar ach tá panel brethebh federálach tréis rialú go puinte áirithe gur fontas bhfuil gur áirige idirlín agus gur cheart beanú ar na cólachtaí idirlín mar fontas poiblí. Tréis sin is léir go mbeidh pólínú agus fearre a bhaid níos déine ar na cólachtaí as seomach. Leabhar, The Girls, scríofa ag Emma Cline. Tá dúrhóáil, tá Emma Cline dúrhafa le Charles Manson agus na hacalaithe, go háirithe na hacalaí mrá a bhí thart ar. Agus ba chúis mórthaide, bhabhra sé I bheith ganín agus ba chrá de nár thug mór an daoine áirde ar na mrá a ghuairdeal thart ar Charles Manson agus scríobh sí an leabhar seo chun daile leis I gceist sin. Agus go háirithe céir bhíad na riagaí sin, céir bhíad na míontar sin thumáin na hacalaithe. Brig festa. Bíon forlíntan ag an New York Times go minic faoi bhí agus deir siad gur cheart don feancóg idéalach a bheith éatrom, gur cheart blas an bhricfest a bheith ar, ba cheart bheith ibhach be ganín ach gurt freisin agus nach nár móide dóin breiseannaí a chur leo freisin. Tá foiidir náisiúnta na Rúise I dríblóid margheall ar na módaoine atá man scliúchas timpeall na Fraince agus deirtear má tharlaíonn níos mó scliúchas in sa rank go níá leofar an Rúis agus nach mai ceadach go bheanach do raibh. Tá mé gír a couple second a chathebh caint faoi gunaí I Meiriceá. Is féidir a bheith áidealach ach cí go fad agus is féidir a ghol le áideal. Go dtí go bhfuil stát fascisteach agat. Céir a dhéantar leis na leideannaí a hagan isteach a netnid ar na telefón. Tá rionteach ab liste noch ach tá rion teile nach bhfuil an túach seafuid. Céir bheith an fearr seo, ní anam nói mé an dúnmhar fór seo, níl mé gíre aitheanta sa úrtstó. Ach gníomhaíocht Islam radací de riont daoine go bhfuil daoine ag seachaint an rása sin margheall ar chearta seocht folitiúil agus déontóin leis an deachar sin go puinte áirithe. B'fhéidir go bhfuil daoine beag ganín ró chearta seoch I léag cuasaí mar seo.
ach ag an am cinne teictar nach diochaí as caint mar sin ach dhéarú an islamofóibe agus dlistanú na líomhaintí an is céimh le hóirí go bhfuil siad ag gníomhú thar ceann Islam. Gunnaí, ní bhaineann se seo cead fan géad le Ionsaí Orlando ach tá mé gíre achúirte thuirt chás cuairte ó 2015. Rithú ní cás cuairte go le scéil ach dlí a rithú 2015. Faoin nar tugadh díolúine iomlán na cólachtaí gunnaí ó chúisih. Agus fágann sé sin nach bhfuil dlitanas bith na cólachtaí seo tar éis ionsaithe cosúil le ceann Orlando. Ach tá fuinneogín beag deise ag muintrachaí na báistí as Newtown, Connecticut. Féidir leis na cólachtaí na féidir na cólachtaí a chúisih as timnú feilíoch nó timnú sleamchúiseach nuair a dhialtar gunna do dhuine atá go mór in áras sé sin áras do cearta an úsáidtí sé an gunna go feagrach. Agus ní cheart gunnaí ardlúis a bheith fáil chóhéasca sin agus daoine mar sin thart. Ní cheart gunnaí a tholáthar dóibh. Sin iad na scéalta móra ón 15 mí bheitheh 2017 agus gotí go mbeidh muid a caint le chéile arís guím raité oribh go léir go gcódaí díobh. Slán.